arlo, netum Karbi Lo Charli Asong Bokajan District Committee arlo dak KDP Head Branch labangso along dak reshuffle labangso amei biponlo. Si labangso along nelitum KSA Bokajan District Committee team lapen Central Committee General Secretary Desoi Teron akehai kami alangli labangso amei along nangchetongdunlo. Si labangso amei along pen arpu kachelar padangde lahenlo. Isi kacharso padangde ladak KDP Head Branch along isi KSA abangke kaike tame khei amoi arbung apotsi kaike tame ingtangkring nangji lapen kaike tame awareness pen danglok lapen education lahai aputhak kaike tame cheroktok amei si pini doponlo. Lasi pini kacheraipon abangke lahenlo je Karbi Lo Charli Asong ke kaike tame lo kacharli aphan madangte Karbi Anglong akanglong tame education abang paphrang dunvek nangji pu labangso aputhak si enponlo lapen kevangjilang arni abangke je la school tin along tame kahumri dam pen haladak isi awareness abangke kebidampo pusi pini dak cheraiponlo. Haladak education plus hala anti drugs lahai aputhak tame kaike tame labangke pacherokpon ding pensi kam abangke klemponpo pusi cheraiponlo. Athe lo charli ave pulo tangte itum a-Karbi atum tame kepaphrang dunji abang paphrang dun thekthedetpo lapen kangtingkuk alongsi lo kacharli kethekthe ke kangtingkuk along kedodun asonsi mandetpo pusi kevangjilang la future no madangte la klimsomar atum aphan tame lahai lo charli vek nangji, school dunvek nangji lapen kecho kejun raki ahormu tame chere pachere toiji aphansi itum pini cheraiponlo. Lapen ladak arpu tame ladak akaprek kaprek non la klembangphu atum tame akimi nangkejondun dopiklo, si alangtum aphan tame nelitum welcome lo, si alangtum aphan tame anghoi abang nelitum mesen mesen anghoi si alangtum aphan peponlo. Athe kadokave ahokpet abangke KSA atum henlo, khei amoi arbung lapen kaike tame kachesong along karjaplo lapen lo kacharli nangkepaphrangji kejaponji ke latum henlo pu non akimi a-leader atum ta nangthurdunsi nangjondunlo. Si pini labangso program abangke aphrang ke president abangke alangli kopine asai dokok pen ajok malomso chiklo jon jonni abangke leave lang pusi pulo, si labangso adim along non akimi Hemsing Timung aphansi meiphu arpu abangke peponlo. Secretary abangke lake kaiteng Atur Tokbi alangsi dobomlang lapen ladak office secretary lapen finance secretary sitame lapuson arpu akimi atum aphansi peponlo. Athe alanglitum abangke aning hangpik lapen aning aklong mesi labangso KSA along abangke nangkejondun apotsi alangtum aphan ta mesensi peponlo. Nanglitum channel atum aphan apor avepin pen sitame atum nangkehumridun apot chorolo. La president aning karong karongre pu abang lake kelanglo. Tame main abangke akam keklemji non aphrang KDP area along an youth atum pen klemrap kedamrap akimi asai along itum ingthurponji pusi ning mathalo lapen president cho pen neli theklap pu ta kali, an pen pu colleagues atum pen president secretary pu an pen chepangrum pen ajat atoi ani klemrappetpo pusi itum pudengdet pen abangke klemji non executive dak ingnipo non la lahai along medi, so next week along dak si ajat akam sitame kopisi upcoming project keklemji ma, so dak mai pon sudat po. Pulo nelitum aphrang klemrappet president alangli alomso apor chiklo jon jonni aphan sanglang pusi pu, lasi hala sanglang pu adim along nelitum puthot meiphu kimi ingvaiponlo alangli Timung Sangho aphan. Timung Sangho aphansi labangso arpu kimi ingvaipon cholo, lasi pini kedamtang an sitame keklem ke an sele kesung aret puke thekdam longle. Alam abangke inutvet banghini vet de labangso ajai me kepachun kali. Nelitum ta members do, lapen kadokave members do-an ta nelitum labangso ajai me klemrappetsi dam kedamtang apor an sitame nelitum labangso program ajai me abangke chun pamelo.